korua tātou I rau mai ni te mahana I ko angarina, I mata I tēna, I te huru o tātou wanga, o te roa o te tupuna, e anga ina hei u mutahu, mo haa mo o te anga nehi nehi nei, mo ai o te mana, mo ai o te koa o te here I roti tātou tātoa. Maururu korua tātoa, e noho mai ni angarina, I turu mai ena ki te pōra ene o tātou. Rotu puai mai korua, ki raua tātoa, ki te ngahua ai nei e rua, ki te raua ngau ka nei. Ka raua mai nei ki rungi te ahu nei, te ngamahana tātoa nei, mo haka koi tātou, mo haka te kia mai te nehe nehe o te anga. Así es, Cava. Un fuerte aplauso para nuestras candidatas que dan inicio a la Tapati junto a sus familias, junto a todos los muchachos aquí atrás. Y a continuación vamos a dejar en este escenario a nuestra primera presentación artística de la noche, luego de la que ya tuvimos, ¿no? Tenemos una presentación de un conjunto cultural que todos conocemos. Esta es una agrupación artística, es la más emblemática de todo Rapa Nui. Es reconocida por su labor en la preservación, en la proyección y difusión de la cultura ancestral de nuestro pueblo Rapa Nui. A través de la danza, el canto y la percusión tradicional, Karikari transmite la historia viva de Rapa Nui. Sus genealogías, rituales, mitos y formas de relación con la naturaleza y los ancestros. Oira, irunga I te ahuni o tātou o hanga ware ware, he hakare atu korua, ui mai ki raua, he haka mana mea ni tātou, I te hakatere o te tupuna I te ao tātoa, I te kari, rotu puai mai korua ki raua. Fuerte el aplauso para ellos. Pōnui ko rua tāto. Hau, hau. Pōnui ko rua tāto. Ko au nei. Ko vai a hiro.
Ko au nei, ko vai āhiro. Mai runga i tō kuretu, he turu he oho mai, ki te mata, mata pea. Ko te ua mata vai āhiro, te atua mana hope o te rangi, o te ua, o te tokerau. He turu he oho mai, ki te hatu amua. Ko te ora ora miro e rua, o hotu, o Awareipua, i tere i oho mai, iei, aro te moana nui a kiwa. Pēnei te aamu e kua ngā hoai. Mi nombre es Vai Āhiro. El agua del Dios Hiro. Esta noche les quiero contar mi historia. La historia de cómo nuestros antepasados lograron cuidar, proteger este preciado recurso para la sobrevivencia de su pueblo. Comenzando por mi frente, bajando hacia mis mejillas. Verán la lluvia, las lágrimas del Dios Hiro, el Dios del cielo, de la lluvia, del viento. Bajando por mi pecho y en mi vientre, 2 embarcaciones. La del rey Hotumatua y su hermana Awareipua. Los primeros navegantes que llegaron y poblaron esta tierra, nuestro rey. Así es como parte esta historia. Ladies and gentlemen, my name is Vai Āhiro, the sacred water of the God Hiro. And tonight, I want to tell you my story, the story of how our ancestors managed to care for this primary resource for the wealth of our people. Starting with my forehead, you will see the pouring rain, the tears of the God Hiro. Coming down to my belly, you will see 2 vessels. The one from the King Hotumatua and his sister Awareipua. This navigator was the first who settled down in this beautiful land. And this is how my story begins. Mahiwa te ariki kimi mai ai, ki te pito te kainga. Roto e te mai nei o te tera ai, E taure ware waro ama. Mahiwa te ariki kimi mai ai, ki te pito te kainga. I roto i te mai nei roto i te raa, e taure ware waro ka uiararo hoki ko Hotumatua koe. Ko Hotumatua ure ariki nui, ko Awareipua o hiwa. Ka o ngaira ka uiararo hoki ko Hotumatua koe. Ko Hotumatua te ariki nui, ko Awareipua o hiwa. E haho e te ariki e, ka inga kino kahu kahu o hera. Mai te unu, mai te re, mai te riku haka o mai. E haho e te ariki e, ka inga kino kahu kahu o hera. Mai te unu, Mai te re, mai te riku haka o mai. Here o haka hoki mai Ea te ariki, ka inga kino ahiwa te kainga. Mai papa kuka pua pua, tai loko ki te tangata. Here o haka hoki
loko ki te tangata. E haho e Te ariki e, ko hawa i ti nui ki te raramata. o ua ko te ka ki te raramaru, a tomoro ki te hangara. E haho e te ariki e ko hawa i ti nui ki te raramata. O ua ko te ka ki te raramaru, a tomoro ki te hangara. Matui o mai nei e kimi a matui hotu matua e iawa e pua e ate arahai e. Matoi o mai nei e kimi a mato, o tu matua e iawa e puai, yaka hai e. O tu matua, ka kimi tonga Ngaroena tomo tomo ki hangari oi. O tu matua, ka kimi tonga roe, tomo tomo ki hangari oi. Tia e raparenga e, o te uru o te ate, ka kimi te mahara e, o tu matua e, o awa e puai. ira e raparenga e O te uru o te ate, ka kimi te mahara e, o tu matua e, o awa e puai. O tu matua, ka kimi tonga roe, na tomo tomo ki hangari oi. O tu matua, ka kimi tonga roena tomo tomo ki hangari orio. o tu matua. Ka kimi tonga roena tomo tomo ki hangari orio. I tuhu era te ariki. He unga te rongo ki tāna wa e hau. Mo rārama o te henua, mo kimi o te puhua i mangaro. Mo te orara o tōna tangata. Al llegar el rey, envía a sus emisarios en búsqueda de pozos naturales de agua para dar de beber a su pueblo. Irunga y todo kurima, dimakona matau. Kotu hotu iti ko te mataiti. Irunga i tō kurima, rima kona maui, kotu uaro, ko te matanui. Pēnei i te rongo o te ariki i tapu ai. E ira, Ui au e te ariki e! akarongo mai, i vai a te rongo. Nui nui mo te tātou hua ai. Ka meu ko kararami te henua, ka kimi koko vai. Whakauru o tātou hua ai. Ka wā te hahai te o te vai kawi au i oho mai ena. Mao e te ariki e! Hui! E ira, auwe, iai, ia koe te anga nui nui. E kimi i kei mo te hua ai mo hāngai. Marpua ki ai te roa te vai kawi au i oho mai ei. Ka meu, talo e te ariki e. I te taura e o te matamu ai tu mai ai te ariki e. Ko tu matua ko awarei pua i te pito o te henua e. Ko tu matua ko awarei pua i te pito o te henua e. Ko wahi ana ho i te henua nei e. Ko tu hotu iti e ko tu aro e. Wahi ana ho i te henua nei e. Ko tu hotu iti e ko tu aro e. Tu hotu iti e te mata iti e. Tu aro ho te mata nui e. Tu hotu iti e te mata iti e. Uaro te matanui e! E te ariki! I ko rarama ko hoa i te henua. Ko rawa aia ia wai a are, ko wai mo ai, e ko wai parangia, mo te tātū tangata, mo te oraraa. Hui! O te aha ko o te hua ai. I te vai e nau iama o iho mai ena mo rau o mouru. E te ariki ai. Ora rama ko tia te henua. Ora wa a te kai. Mo te tangata. Mo te ngā lie. Mo te ngā poki runga i te waka. Ko te henua mau ko te henua nei. Ko wara mea tātou vai. Ko wara a te kai. Whaka i tahi te hua ai. Moro te henua nei.
koi Katoto koa, i te mata i ko topa mai ia. Karere koe, katoto koa, i te mata i ko topa mai ia. Hai pa oa oa, hai he tuke tuna, hai hoku manu, uro te ramo e. Hai pa oa oa, hai he tuke tuna, hai hoku manu, uro te ramo e. Karere koe, Katoto koa i te mata i ko topa mai ia. Karere koe katoto koa i te mata i ko topa mai ia. Aru, aru, aru toru rima, te tae taenga, ake te karunga, moranga o te vai. aru, aru, Aru toru rima, te tae taenga, ake te karunga, moranga o te vai. Ane tōko ki runga, o te popo uri, ira tu tō mata te vai o ingaro. Ane tōko ki runga, o te popo uri, ira tu tō mata te vai o ingaro. Mai pa oa oa, mai he tuke tuna, mai hoku manu, oro te ramo e. Mai pa oa oa, mai he tuke tuna, mai hoku manu, oro te ramo e. ua matatahi au ka koa, ua matarua au ka koa, ua matatoru au ka koa, ua mataha ka Hoi! ua matatahi au ka koa, ua matarua au ka koa, ua matatoru au ka koa. Ua matahon! Karere! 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 Ibu! Karere! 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 Ibu! Karere! Ua matatahi au ka koa, ua matarua au ka koa, ua matatoru au ka koa, ua matahon! Hoi! Ua matatahi au ka koa, ua matarua au ka koa, ua matatoru au ka koa, ua matahon! Hoia! I runga i tō kutumu, tupu pare matau, ko te pūwai, ko te taheta, ko te ipuka. I runga i tō kutumu pare maui, ko awaranga uka atoro ki hau. I titi ai e te mātāmua, hai maramarama, moha putu o te vai, mō te oraraa o te Rapanui. En mi pierna derecha verán las fuentes naturales de agua dulce. El ipucaja, la calabaza que se utilizaba para transportar el agua. Y por último, el tajeta, que era tallado en todas las rocas de nuestra isla para acumular el agua de lluvia. En mi pierna izquierda, el humedal Abarangauque Atoroquejau, que fue labrado, construido por nuestros antepasados, usando la sabiduría ancestral que les permitía que el agua fluyera desde Maungaterevaca hasta llegar a la costa. Heteca, Geohokitua. Irunga i tōku tua papa, ko te āringa ora. I taraia i e te tupuna, hai maramarama, hai mana, i hakatu uai, kirunga i te ahu. Finalmente en mi espalda, el rostro vivo de nuestros ancestros, el moai, que fue tallado con la sabiduría de nuestros antepasados, en la pobreza, sin agua, y luego
con mana, transportado y erigido en cada una de las plataformas que hoy ven. Katari maite bai, moro te toki, Katari maite bai, mo unu o te kai, Katari maite bai, mo uno te tangata, Katari maite bai, iro te tajeta, Katari maite bai, iro te ipugaha, Katari maite bai, motara bajaha, Katari maite bai, motara io te moi, Katari maite bai, motara io te moi. Tari maite bai, moro te toki, tari maite bai, mo tunu o te kai, katari maite bai, mo uno te tangata, tari maite bai, iro te tajeta, tari maite bai, iro te ipukaha, tari maite bai, mo te kawahaha, tari maite bai, motarai o te moi, katari maite bai, motarai o te moi. Heti uira Karani karai kura kura, tari maite toki, motarai o te aina ora o te tupuna. Heti karai kura kura, tari maite toki, motarai o te arina ora o te tupuna. Pui maite toki, vai puma kari. Kala pate ui, mutu maratiri, katopa te kapua, ipua ka te ki o te kai no rui. Kapuri mai te tose au. Vai puma kari. Kana pate uile motu marati, Opa, katopa te kapua. ipua ka te ki o te kai no rui. Ai kamatara. Uia. Uia. Hai toki tarai ai, te moi ora panui. Hai mana i vana ai, ka haere ko ki lunga i te ahu. Hai toki tarai ai, te moi ora panui. Hai mana i vana ai, ka haere ko ki lunga i te ahu. Ai te kani kari raro, te au te koauri kiriki, i te titi o te opata, hakatue i te mata mua. Ai te kani kari raro, te au te koauri kiriki, i te titi o te opata, hakatue i te mata mua. Noho, noho, kimi, kimi, te Te rano te moai, mai te rano, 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 te rano te moai. noho, kimi, kimi, te rano te moai. Mai te rano, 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 Te rano te moai. Ai toki tarai ai, te moai o panui. Ai mana i mana ai, ka
I te tau tua iera, mo te arikipaka e ako era ki te ua. I runga i tōku umu matau, he miritoni. I runga i tōku umu maui, he kare. Ma umai era e te arikipaka mai tahatai. He tanu, i roto i te o one. He haamata he ako, ki te atua mana hope ko hiro. Mohoa mai tōna mata vai i ua. Mo taiko o te henua. En la época ancestral, el Arikipaka era el encargado de hacer las rogativas a la lluvia, al dios Hiro. En mi muslo derecho verán las algas de Miritoni. En mi pierna izquierda, las rocas de coral. Ambas eran traídas por el Arikipaka desde la costa y luego enterradas en los cultivos. En ese minuto, el Arikipaka elevaba su plegaria hacia el dios Hiro para que derramara sus lágrimas de lluvia para los cultivos. Eua, eua, kaho maiko, kaparingi mai te va kiraro e te ua mata vai o te rangi kaparingi mai ko e kiraro hoa mai te ua e te ua mata vai o te rangi kaparingi mai ko e kiraro hoa mai te ua e kaparingi mai te vai mai rano kau mai te kona no e o te tangata manu hoa mai te ua awa te ua kura mai tarakiu o marama rama matatai hoa mai te ua ka hoa mai te ua he te ari Ya, nu pari e mua. Nu pari ki mua, ka noha nokorina. Nu pari. Ka hoki to. He pari ki mua. Maururu e te hua ai e. I tātou tāpati ku mātakia, i ku haka te kea i tātou aamu, hāpi mei kuru i tātou aamu, pai hāpi ni mātou e hāpi te o te karikari ngā po ki tātou ni o te kone ia, e pēra i ngā taure are e rotua. Ngā paari ni e noho mai ni te kone ia i muri au, ana nake mātou e hanga nei, paurot matahiti, ko te tarai, ko te himene, nā e iro a te taira ngā paari, nā e tarai mai ena mo tāpati, o ira ino te kona nei, hei ingoa mātou o rāua, haka ite tane kōrua. Anga ne tāpati, maururu au ki te atua pauro te mānanga nui nui o tātou, i wa ai mai e mutu mea te manuhiri, mātai tai mea tātou, e mahaka te kia tātou i tātou peu te puna, i tātou hiro o te puna. Mo ina kai yangi, nā e ko he yangi te orana ko pene puhi mai en. Hāpau tā puhi mā aua. Haka roko riba riba mai. Maro koru. Iri mai amo. Iri tahi mai.
Hiritai mai, kia te hei kiri mai, hiritai mai te nu tūrera ki te mea tātou mo te kea. Damas y caballeros, muchas gracias por estar acá en la Tapati Rapa Nui. Nosotros estamos muy orgullosos de estar acá porque es nuestra Tapati. Y toda visita que viene acá, bienvenido y que disfruten todos los días la Tapati Rapa Nui. Por eso estamos acá siempre mejorando, preparando, pero a través de nuestra lengua, de nuestra historia, de nuestro baile. Así pudimos rescatar todo lo que tenemos de Rapa Nui. Nosotros llegamos a estar 102 personas en Rapa Nui, pero logramos y aquí estamos parados de nuevo. Y te pito te genuo cahu ojera. Así que muchas gracias. Bye. Que vamos a con mira acá puhit con ella. Kaero mai te po. Tai mo ui vanang mo ko pere puhimera. Ai vanang awaro tere hiva, vanang aro tere omrite mo anyang it manu hidi de meni charo tatu. Tano ai te ariki e. Tai we ariki. Vanang omrite. My uncle said, thank you very much, all of you, for coming to our festival, for the Tapati Rapa Nui festival. And he wants to tell you that we are here, we are alive. We have been through many things, diseases, and we were almost 100 people, almost erased from the earth. But today, tonight, we are here in front of you, so proud to show you our culture, our living culture. Thank you very much. Maururu. Yo tatu ki o te koro! Kita tau arikimi! Yo tatu ki o te koro! Kita tau arikimi! He tu koro, koro ira gare, he tu koro, koro ira